Va ka hina hi vulavula hi rifu laha. Rifu ra chavisa kambe rifu nkarhi wun'wana u nga ri tsakela, u nga ri rhandza siku rin'wana. Loko u vona leswi humelelaka loko u tshuka u lovile. Loko u tshuka u lovile ku na swo tala leswi humelelaka u nga swi voni kumbe u kha u swi vona. Un'wana na un'wana u endla swilo hi mhaka ya nkarhi wa wena. Un'wana na un'wana u langutile wena. Hayi mo hi tsutsuma hi ya xava gezi hi ta kota ku vuya hi ya xikhongelweni. Mo hi tsutsuma hi ya hakela fenichara hi ta kota ku vuya hi ya xikhongelweni. Mo hi ya sevhisa movha hi ta kota ku tsumatsutsuma hi endla ntirho wo n'wi heleketa. Hinkwaswo swi rhendzeriwe wena. Everything surrounds you. Hi mhaka yini? Hi ku u file, u lovile. Loko wa hanya, ku hava la tikarhatelaka wena. Un'wana na un'wana u endla swa yena hi nkarhi wa yena, a nga na mhaka na wena. Lova wena u ta swi vona ku ri u na nkoka njhani. Kereke yi nghena kwala u tshamaka kona kumbe kwala u tshama kona. Vafundhisi va humelela kwalaya na lava va nga yi tivi Bibele va humelela kwalaya va sungula ku dyondzisa van'wana. Ntirho wu ya mahlweni. Se ma swi vona ku rifu ri kahle? Rifu ri kahle. Ri tisa ku hambana evuton'wini bya vanhu. Ri hlanganisa maxaka, ri hambanyisa maxaka. Ri endla ku vanhu va tivana hinkwavo hikokwalaho ka wena. Ku komba ku vanhu va ku nakekela, i ta twa loko va lava ku xava bokisi ro ku lahla va ku, Mi nga xavi lero chipa. A hi xaveni leri ra xiyimo xa le henhla hi n'wi heleketa hi rona. Ma swi vona? Se mi nga chavi ku fa ni. Hikuva swi endla ku ri mi kota ku vona ku ri impela mi na nkoka evanhwini. Heyi, a mi se swi vona n'wina. Siku i heleketiwaka ndlwini ya wena yo hetelela, ta vuya. I ta twa n'wana ta hi le kule hi jahile ku hatla hi fika va nge sungula ntirho i xaka ra mina phela munhu luya i kuma ku ri munhu yaloye no tivana a mi nga tivani loko mi hlangana mi to hanyindana endleleni mi nga hlamulani hikuva mi tivana na loko i kha i vabya loko ri ku u vabyile a nga zanga swi tiva a nga zanga tshinela exibedhlele a wu nga ri kona ka vocabulary ya yena Mara sweswi ku etlele laya. Heyi, xaka ra mina lerikulu, mi nga endli nchumu mi nga ni byelanga. I rifu la ri taka hi kona, ri na nkoka. Mi nga ri chaveli kule, ra pfuna rifu. A no hleka leswi no rila. No rila leswiwani ku swa vava, kambe swa tsakisa. Eh, hi siku nene heyi mi nga sunguli ntirho hi nge se hi nge se fika kwalaho hi bileka nyana hi kwala ndleleni mi nga sunguli na nchumu a swi nga fambi kahle phela ku na rito leri a nga ni byela rona onge u ni lela u ni lerile Ku na rito leri ni faneleke ni ri hindzisa kwala nkosini. Exi. U vulavula na wena loko a lava ku lova, loko a hanya a nga ku rhumi. No tlanga, no tlanga, swa humelela. Va ri ra mufi a ri tluriwi. Se loko un'wana a lerisiwe swin'wana, n'wi nyikeni nkarhi. I nkarhi wa yena hi ku i siku ra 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 nkoka. Rifu ri na nkoka. Rifu ri na nkoka. Mi nga ri chavi. Na switsanana. Loko n'wina mi hundza, ku sala ku lungha swo tala. A mi swi tiva ku loko mo hundza yindlu ya n'wina yi kha yi pfuta, yi sala yi yi hatla yi lunghisiwa yi beriwa kahle yi tiya. Loko ku ri ku a mi nge tshama mi yi penda kumbe mi yi kalaka, yi sala yi endliwa hinkwaswo sweswo hi ku hatlisa. Loko ku ri ku a ku hasindziwangi kumbe ku nga plasteriwangi laha hansi laha ku ri magojigoji, yi sala yi lulamisiwa ku tlhela ku hlakuleriwa, loko swi koteka ku byariwa na mabilomu, ku pfuxapfuxiwa na fence. Hi laha mi nga hundza kona kwalaho. Ku ri hi ta sala hi ku yini? Hi ku ntirho wa yena a wu ri lowunene. Ma swi vona? Hi laha ri taka hi kona rifu. Mi nga ri tekeli hansi. Vanhu va ya va ya endla na swikweleti va xava mpahla ya nkosi leswaku va ta mi lahla kahle. N'wina a mi swi tivi n'wina. Mi sale ndzhaku ngopfu. Vanhu va tikarhatela n'wina mo kha mi nga va voni. Va ya ka mavhengele lawa ma xiyimo xa le henhla va ya tsarisa va ku hi ta sala hi hakela. Va ta va hlovile va havaxerile swilo swa ntima va katsakatsile na ti-colours tetiya ta masiku lawa ta nkosi ku ri nkosi wa n'wina wu va wu xiyimo xa le henhla. Loko ri bokisi a ha voni, a va nge pfumeli ku mi lahla hi xibokisana xo loko xi vekiwa hansi xi ku njenganjenga. E-e, va mi veka hi casket mi ta wisa kahle. Se ma swi vona ku sweswo mi nge endleriwi loko ma ha hanya. Swi lava mi rhanga mi hundza sweswo, mi wisa kahle, hi kona mi nga ta sala mi endleriwa. Mimovha ya maxaka yi hala na hala. Leyi ya lava tihomu, leyi ya lava timbuti, leyi ya lava tikhavichi, leyi ya lava ti-cold drink. Eh? Loko se bokisi ra n'wina ri huma endlwini, un'wana na un'wana wa yima a mi xixima. Eh, hayi. Mo ni swi tshika mina leswi, mo ni swi tshika. Na lava a mi nga hlamulani, a mi nga kotani Va yima va mi xixima ro hetelela. Va ta kahle va kha va yimbela risimu ra nkosi. Va fika va veka kahle bokisi ra n'wina lahaya, casket, mi ri laha ndzeni. Va tshama kahle. Mfundhisi a sungula. Hallo, ya yi sungurile program. Ha ya kha ya famba, mfundhisi se u sungurile. Hi ta hatlisa, ha I'm sure hi vo 1:30 hi ta va hi hetile ku ri hi ta kota ku vuya hi ta vona game. A ni ri ku tlanga letikulu namuntlha a a Soweto. E Chiefs na Pirates ta tlanga hi ta va hi vuyile. Ya mara wu kha wu famba kahle ntirho. Hayi casket ya kona ey ey a wu tshama yi vona wena ni. A mi le ku fikeni? Aw mi kayerile. Casket a hi xikhasketana ni. Va n'wi lahlile muyisa loyi. A lavo rila va ri a va tikhoma namuntlha ni va swi tiva ku ri i tirhile ntirho wa yena a nga siyangi nchumu swi nga tirhiwangi laha tirhaka kona swi tshamisekile e phela minkarhi yo tala va rila loko va vona ku hayi u siyile maxangu a se loyiwani no well ku rila va ta rila hi minkarhi vhela ni program ya ha sungula a swi se nwelela kahle okay hayi ta vona. Hi kombela leswaku mi komisa loko mi vulavula hikuva nkarhi wa hi siya. Va ri laha ku vekiwaka kona loko ku lahliwa endzhaku ka 10 o'clock mi ta hakerisiwa mali n'wina va muti, mali yo ringana R1000. Kutani a hi ta kombela leswaku hi twela va muti hi nga lehisi program, hi nga lehisi mahungu ya hina, hi veni hi kongoma hi ku gegegege hi ta fika makumu hi nkarhi. Inkomu mufambisi wa ntirho loyi hi n'wi heleketaka namuntlha lahawani. I ntukulu wa mina. I n'wana wa sesi. Se a ni nga swi koti ku komisa onge ku cukumeta mbyana ni. Ni tshike ni vulavula. ni ni n'wi heleketa. Mali ya ku nga hakeli n'wina mi vo ha khomiwa ku ta hakela hina. Mi nga hi jahi na nkosi wa hina. I nkosi wa hina lowu. Mufambisi wa ntirho, hi kombela mi hi nyika nkarhi hi vulavula, siku leri a ri nga ha vuyi futhi. Inkomu, yeni ya mahlweni. Eh ha khensa eh kokwani wa wa wa, wa mufi mo hi tlhela hi mi tsundzuxa program nakambe loko hi heta risimu ku ta ta vamakwavo mi ri yini vamakwavo loko hi heta ku ta ta eh vakokwana a wu hi vungunya njhani loko va heta vakokwana ku ta ta vahahani loko ku heta vahahani ku ta va ku ri rito hi vatirhikulobye loko ku heta vatirhikulobye ku ta ku ri rito hi va society loko ku heta va society ku ta va rito hi va civic na va sanco ku ta va rito hi va makhelwani va ndhuna loko heta rito ku ta ta va makhelwana hi ndhuna ku ta ta rito hi va makhelwani va vakokwana loko va heta ku ta ta rito hi vantukulu va vahahani va vakokwana va vamalume swi ta swi fambisa sweswo hi ta mi tsundzuxa loko hi fika mahlweni kambe um mi swi twile leswi va muti va nga hi byela swona a hi fambeni hikwalaho va ri hi nga komisi va ri hi komisi sweswi mi nga ta swi kotisa swona loko ni swi twa swi ni vavisi ngopfu a ni ri na hina tolweni a ni yimisiwe tolweni evhengeleni a ka tsundzuxa xava xikodela xa coke xo titimela kasi o ni lela mina ni nga swi tivi leswiwani a tlhela cinci leyi sele a ni nyika ku ngetela u ta xava xinkwa kumbe leswi u lavaka ku xava swona i hume ya ni siya kwalaya evhengeleni hayi a na ha ri no swi vula mina.